ৱেলকাম টু মিছন APSC AEG ইউটিউব চেনেল। আজি আপোনালোকৰ কাৰণে লৈ আহিছোঁ বিশেষকৈ চিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিঙৰ ৱাটাৰ ৰিচোৰ্চ ইঞ্জিনিয়াৰিঙৰ ইম্পৰ্টেণ্ট দুটা ছাবজেক্ট ডেট ইজ ইৰিগেশ্যন আৰু হাইড্ৰলজি। ইয়াৰ ৰিলেটেড কিছুমান ইম্পৰ্টেণ্ট পিন পইণ্ট যিবিলাক নেকি APSC বা তেনেকুৱা ইকুইভেলেণ্ট বৰ্ডৰ আহিবলগীয়া এছিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ, জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ নাইবা তেনেকুৱা ইকুইভেলেণ্ট এক্সামৰ কাৰণে যথেষ্ট হেল্পফুল হ'ব। চ' আজি আমি ডিছকাশ্যন কৰিম কিছুমান টপ পিন পইণ্ট যিবিলাক নেকি এক্সাম পাৰ্সপেক্টিভত বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় ইন দ্য ছাবজেক্ট অফ ইৰিগেশ্যন এণ্ড হাইড্ৰলজি। তো যিসকলে বিশেষকৈ PWDৰ জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ, ৱাটাৰ ৰিচোৰ্চৰ এছিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ, ফিচাৰী ডিপাৰ্টমেণ্টৰ জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ নাইবা ৱাটাৰ ৰিচোৰ্চৰ জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ কাৰণে প্ৰিপাৰেশ্যন কৰি আছে তেওঁলোকৰ কাৰণে এই ভিডিঅ'টো যথেষ্ট হেল্পফুল হ'ব। চ' ফাৰ্ষ্ট আমি এটা ডেফিনেশ্যন চাই লওঁ যিটো নেকি ডেফিনেশ্যনৰ ওপৰত কুৱেশ্যন সোধে দ্য বেচিক ডিফাৰেঞ্চ বিটুইন হাইড্ৰলজি এণ্ড ইৰিগেশ্যন। হাইড্ৰলজি হৈছে এনেকুৱা এটা চায়েন্স which deals with the properties, distribution and circulations of water in earth is known as hydrology. So কেতিয়াবা ডেফিনেশ্যনৰ ওপৰত বেচিছ কৰি পেলাই কুৱেশ্যন সোধে। তাৰপিছত নেক্সট ইজ ইৰিগেশ্যন কি সকলোৱে জানা দ্য প্ৰচেছ অফ আৰ্টিফিচিয়েলি ছাপ্লাইং ৱাটাৰ টু দ্য চইল ফৰ ৰেইজিং ডিফাৰেণ্ট ক্ৰপছ। চ' ক্ৰপছৰ গ্ৰ'থৰ কাৰণে আমি আৰ্টিফিচিয়েলি যিখিনি ৱাটাৰ ছিষ্টেম বা যিখিনি ৱাটাৰ আমি ছাপ্লাই কৰোঁ চ' সেইটোক কয় ইৰিগেশ্যন। নাও একুইফায়াৰ ওপৰত কুৱেশ্যন সোধে অ'কে একুইফায়াৰ, একুইডাট, একুইফিউজ এইবিলাক বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। চ' একুইফায়াৰ কি হয় চোৱা দ্য পাৰ্মিয়েবল ফৰ্মেশ্যন হেভিং ষ্ট্ৰাকচাৰ হুইচ পাৰ্মিট এপ্ৰিচিয়েবল কোৱান্টিটি অফ ৱাটাৰ টু মুভ থ্ৰু দেম আণ্ডাৰ অৰ্ডিনেৰী ফিল্ড কণ্ডিশ্যন। যদি আমি চেণ্ডৰ এক্সাম্পলটোকে চাওঁ আমি চেণ্ডৰ পৰা ৱাটাৰটো এক্সট্ৰেক্ট কৰিব পাৰোঁ। ছাপ'জ আমি মটৰ লগাই পেলাই চেণ্ডৰ তলত থকা ৱাটাৰখিনি বা চেণ্ডৰ ভিতৰত থকা ৱাটাৰখিনি আমি এক্সট্ৰেক্ট কৰিব পাৰোঁ বিকজ চেণ্ড ইজ এ পাৰ্মিয়েবল ফৰ্মেশ্যন। ঠিক আছে, যদিহে আমি চাৰ্টেন এমাউণ্ট অফ ৱাটাৰ ড্ৰ কৰিব পাৰোঁ আণ্ডাৰ অৰ্ডিনেৰী ফিল্ড কণ্ডিশ্যনত চ' তেনেকুৱাক আমি একুইফায়াৰ বুলি কওঁ। ঠিক আছে, চ' দ্য পাৰ্মিয়েবল ফৰ্মেশ্যন হেভিং ষ্ট্ৰাকচাৰ which permit appreciable quantity of water মানে sufficient amount of water আমি যদি কালেক্ট কৰিব পাৰোঁ তাক আমি একুইফায়াৰ বুলি কওঁ। But the water bearing stratum that creates groundwater reservoir and feeds well or spring is known as যাৰ যোগেদি আমি wells বা spring বনাব পাৰোঁ। okay, so that is called aquifer। তাৰপিছতে এই aquifer is considered as confined aquifer বুলি কেতিয়া কম সেইটো সুধিছে। aquifer confined at the bottom, ঠিক আছে, but not at the top। মানে এতিয়া আমাৰ aquifer যদি টপ সাৰফেসটো কনফাইন থাকে আৰু বটম সাৰফেসটো যদি ওপেন থাকে তেতিয়া আমি বেলেগ এটা বুলি কম। আৰু নতুবা সাপোজ an aquifer is confined at the bottom, বটমত পুৰা একদম নন পাৰ্মিয়েবল মেম্বাৰ দি কনফাইন কৰি ৰখা হৈছে, বাট টপ ইজ পাৰ্মিয়েবল। ঠিক আছে, টপৰ পৰা আমি এক্সট্ৰেক্ট কৰিব পাৰোঁ ৱাটাৰ। ঠিক আছে, চ' তেনেকুৱা ধৰণৰ একুইফাৰক আমি আনকনফাইন একুইফায়াৰ বা ৱাটাৰ টেবল একুইফায়াৰ বা নন আৰ্টিচিয়ান একুইফায়াৰ বা ফেৰটিক একুইফায়াৰ বুলিও কওঁ। Next is the aquifer which the water table serve as the upper surface of the zone of the saturation, that is called unconfined aquifer। তাৰপিছত the hydrological cycle or hydrologic cycle is based on কোনটো ইকুৱেশ্যনৰ ওপৰত বেচিছ কৰি আমাৰ হাইড্ৰলজিকেল চাইকেলটো হৈছে, that is ৱাটাৰ-বাজেট ইকুৱেশ্যনছ। Next is the aquifer in which groundwater is confined under pressure greater than the atmospheric by overlaying relatively impermeable area is called confined aquifer or artesian aquifer। So ইয়াতে groundwater টো confined stageত আছে, so that's why it is a confined aquifer। Next is water well excavated through confined aquifer। confined aquifer পৰা আমি যিটো well excavate কৰোঁ সেইটোক আমি artesian well বুলি কওঁ। ঠিক আছে, next is the volume of water that an aquifer release from or takes into storage per unit surface area of aquifer per unit change in the component of the head normal to that surface is known as storage coefficient। Next is coefficient of permeability কি হয় the velocity of the flow which will occur the total cross sectional area of the soil under a unit hydraulic gradient। So according to Darcy's law V is equal to KI। ঠিক আছে, so what is K? K is V by I, that is the velocity of the flow divided by unit hydraulic gradient। ঠিক আছে, so সেইটো questions কেতিয়াবা সোধে। Next is the rate of flow of water to vertical strip of aquifer of a unit width। so aquifer vertical stripৰ মাজেৰে the rate of flow per unit weight যদি আমি চাওঁ তাক আমি under the full saturation height under unit hydraulic gradient যদি আমি চাওঁ সেইটোক আমি coefficient of transmissibility বুলি কওঁ। Next is the impermeable
formation which contain water but not capable of transmitting or supplying significant quantities. For example, clay. So our clay কি হয়? Clay can hold water, ঠিক আছে, বহুত পৰিমাণৰ water সি hold কৰিব পাৰে, ঠিক আছে, but আমি তাৰ পৰা extract কৰিব নোৱাৰো, ঠিক আছে, clay পৰা আমি generally significant quantity of water আমি ওপৰলে টানি আনিব নোৱাৰো, ঠিক আছে, so that's why it is called aqueous fluids. তাৰ পিছতে aqueous কি হয়, ঠিক আছে, aquifers পৰা আমি certain amount of water extract কৰিব পাৰো, significant quantity of water আমি extract কৰিব নোৱাৰো, অকমান পাৰো, so that is called aqueous fluids. আৰু aqueous হৈছে for example rock বা boulder, so তাতে আমি water হি store কৰিবও নোৱাৰে বা water transmit কৰিবও নোৱাৰে, so হেতুক কয় aqueous, ঠিক আছে, an impermeable formation which neither contain water nor transmitting any water, example rock is called aqueous. Next is the fertility of the soil adversely affected. Soil or fertility affect হৈ যায় যদিহে pH value টো বহুত বাঢ়ি যায়. If pH is greater than 11, it will create fertility problem in soil, or you can say uh, the soil become infertile. Next is current meter কিয় use কৰা হয় সুধে. A current meter is used to measure velocity measure কৰিবৰ কাৰণে use কৰা হয়. Next is irregular shaped lumps of ice is nothing but it is known as hailstone, ঠিক আছে. Next is irrigation is that where object of irrigation is fulfilled without constructing any engineering. যদি আমি একো extra engineering work construct নকৰাকে আমি যদি activity to carry out কৰিব পাৰো, okay, irrigation মানে water supply to carry out কৰিব পাৰো, so that is called natural irrigation. Next is the natural surface of a stream or river is known as bed or river bed. Next is the irrigation done by constructing properly designed and suitably located hydraulic structure is known as artificial irrigation. Next is the irrigation which sewage from a town instead of natural water, in which disposal of the sewage is the primary objective. So আমি sewage খিনি disposal কৰাৰ কাৰণে যদি আমি water supply system এটা design কৰো, হেতু primarily কি হয়, that is a one type of irrigation that is called bore irrigation. Next is flow irrigation কেতিয়া দিয়া হয়, when irrigation water in canal is available at such a level that it can flow over the adjoining land by gravity. যদিহে ওচৰ পাজৰ যিখিনি land আছে য'ত নেকি water supply কৰা হ'ব, by means of gravity যদি আমি water supply কৰিব পাৰো, ঠিক আছে, মানে irrigation water আমি supply কৰিব পাৰো, that is called flow irrigation. Next is inundation irrigation is otherwise also known as, so inundation irrigation or another নাম হৈছে flood irrigation, মনত ৰাখিবা. Next is when water has to be lifted up before it could be applied on land, then it is called lift irrigation. য'ত নেকি আমি মটৰ লগাই পানীখিনি ওপৰত উঠালো, then সেই পানীখিনিৰ পৰা যদি আমি irrigated area irrigation provide কৰিছো, that is called lift irrigation. তাৰপিছতে next important point for irrigation, for standing crops in underlying sandy fields, the best method of irrigation. So sandy fieldৰ ক্ষেত্ৰত আমি দেখা পাওঁ যে স্প্ৰিংলাৰ, য'ত নেকি স্প্ৰিংলাৰ চিষ্টেম থাকে, স্প্ৰে কৰি পেলাই আমাৰ কি হয় irrigation system to বা irrigated water আমি provide কৰো, ঠিক আছে. For cereal crops, the most commonly adopted method of irrigation is sake method, ঠিক আছে. Next is in field under furrow irrigation, the furrow is, what is furrow? These are the narrow ditches which carry irrigation water. য'ত নেকি পানী গৈ থাকে, narrow ditches বিলাকক আমি furrow বুলি কওঁ, ঠিক আছে. Next is in irrigation system, water is applied in the form of drops directly near the base of the plant. আমি যদি প্ল্যান্টৰ root জনত যদি আমি water provide কৰি আছো, ঠিক আছে, if we are providing irrigated water just in the base of the plant, then it is called drip or trickle. Next is this is very important, পাই সুধি থাকে যে আমি ফাষ্ট ৱাটাৰিংটো যেতিয়া কৰো বিফৰ স'য়িং দ্য ক্ৰপছটো স'য়িং হোৱাৰ আগতেই আমি যিটো ফাষ্ট ৱাটাৰিং কৰো সেইটোক আমি কি বুলি কওঁ, পেলিঅ' ইৰিগেশ্যন, ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট এক্সামত হয়. নেক্সট ইজ আৰু এটা আছে, চবে কনফিউজ কৰে পেলিঅ' ইৰিগেশ্যন আৰু কোৰ ৱাটাৰিং. কোৰ ৱাটাৰিং হৈছে দ্য ফাষ্ট ৱাটাৰিং গিভেন টু দ্য ক্ৰপছ হুইচ when it has grown few centimeter. For example, তুমি কৰবাত এটা ক্ৰপছ লগাইছা, let's suppose তুমি কোনোবা এটা ক্ৰপ সাপোজ ৰাইচে লগাইছা, ৰাইচটো অলপ চেণ্টিমিটাৰ যেতিয়া ডাঙৰ হ'ব তাৰ পিছত যদি আমি ফাষ্ট ৱাটাৰিংটো কৰো, that is called core watering, ঠিক আছে. নেক্সট সুগাৰ কেন ইজ এ পেৰিনেৰিয়েল ক্ৰপ, ঠিক আছে, চ' সি গোটেই মানে এণ্টিয়াৰ ইয়েৰত আমি লগাব পাৰো, ঠিক আছে. এ লেণ্ড ইজ said to be waterlogged if the soil pours within root zone of the crops are saturated. মানে আমি waterlog বুলি কেতিয়া কম, যেতিয়া আমাৰ ক্ৰপছৰ root zone যদি water বা ক্ৰপছৰ root zone যদি পুৰা saturated conditionত থাকে, that is called waterlogged area. Next is the extent of land that get irrigated from a water source is called area cut, ঠিক আছে. Next is
the area where agriculture is not possible without irrigation. So irrigation নোহোৱাকে আমি যদি agriculture খেতি কৰিব নোৱাৰো, that is called arid region, ঠিক আছে? Next is the crops which cannot normally be grown without irrigation water are called wet crops, ঠিক আছে? সেইটোক আমি wet crops বুলি কওঁ. A crop which is raised entirely with the help of rainfall is called dry crops, ঠিক আছে? Only rainfallৰ যোগেদিয়ে যদি আমাৰ ক্ৰপটো ডাঙৰ দীঘল হয়, so that is called dry crops. Water moves through soil under the force of gravity is gravitational water, ঠিক আছে? Next is the flow of water. The particle of soil due to the source of gravity or pressure head is known as percolations, ঠিক আছে? Next is the loss of head per unit trip is termed as percolation coefficient. The movement of water under or around the structure built or permeable foundation is called seepage, তাক আমি seepage বুলি কওঁ, ঠিক আছে? Structureৰ সাইডত যদি আমি water forcefully যদি পাৰ হৈ যায়, that is called seepage. The phenomena of evaporation from water surface soil plant is generally known as, so soil plant বা water soil বা plantৰ পৰা যিটো মানে water আমাৰ evaporate হয় সেইটোক আমি evapotranspiration বুলি কওঁ. Transpiration is measured by কেতিয়াবা সুধে transpiration কিহত measure কৰা হয়, photometer or photometer, ঠিক আছে? Next is the fall of moisture from the atmosphere to the earth's surface, মানে rainfall আমি precipitation বুলি কওঁ. The proportion of precipitation that is not evaporate, so যিখিনি evaporate হৈ নাযায়, যিখিনি থাকি যায় সিহঁতক কয় runoff. Precipitation rain gaugeৰ দ্বাৰা measure কৰা হয়, ঠিক আছে? The ratio of the head recovered by the head put is nothing but head recovered divided by head put is nothing but efficiency. Next is the ratio of the change of discharge of an outlet and parent channel is known as flexibility. Next is the ratio of the depth of water levels over crest on downstream and upstream of the model is known as drawing ratios. Next is the field capacity of the soil depends upon on porosity and capillarity. মনত ৰাখিবা soilৰ field capacity depend কৰে porosity আৰু capillarityৰ ওপৰত. The ratio of soil moisture, the soil moisture useful in the plant growth is known as capillary water. Capillary water plant growth maximum contribution কৰে. তাৰপিছত delta আৰু dt ওপৰত question সুধে, what is delta? The ratio of total volume of water delivered to a crop to the area on which it has been spread, ঠিক আছে? So কিমান volume of water আমি cropত delivered কৰিছো with respect to the total area, that is called delta. Next is the total depth of water required by a crop during the entire period, বা আমি এনেকেও define কৰিব পাৰো কি total আমাৰ কিমান water depth লাগিব for a crop during the entire period, গোটেই periodটোৰ কাৰণে, ঠিক আছে? Next is the area of the crop irrigated by the unit water running during one season is known as duty. Okay, duty is basically the area of the crop irrigated, ঠিক আছে? Next is the relation between area irrigated and the quantity of the water is expressed in, so area irrigated আৰু quantity of the water এই গোটেইখিনি আমাৰ express কৰা হয় in terms of duty, ঠিক আছে? So এইখিনি আছিলে আমাৰ কেইটামান পিন পইণ্ট, আৰু কিছুমান পইণ্ট আছে যিখিনি নেকি আমি নেক্সট ক্লাছত ডিছকাশ্যন কৰিম. আই থিংক এইকেইটা পইণ্ট যথেষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট হয় যিকোনো ধৰণৰ অবজেক্টিভ টাইপৰ এক্সাম দিবৰ কাৰণে. চ' এইখিনি পৰা যদি আপোনালোক উপকৃত হোৱা বুলি ভাবে, কাইণ্ডলি ভিডিঅ'টো লাইক কৰিব, চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব, আৰু যিসকলে এতিয়ালৈকে আমাৰ এপটো ডাউনলোড কৰা নাই সেই এপটো ডাউনলোড কৰিব পাৰে. তাতে বিভিন্ন ধৰণৰ কোৰ্চ দেখা পাব জেই আৰু এই লেভেলৰ, চ' এইখিনি চাব পাৰে. আমাৰ এপটোৰ নাম হৈছে মিছন APSC AEJ, আৰু বহুতে আজিকালি এপ ষ্টৰত এই এপটো যিহেতু বিচাৰি নাপায়, যিসকলে আইফোন ইউজ কৰে তেওঁলোকে মেইনলি ক্লাছ প্লাছ যিটো এপ হয় সেই এপটো ডাউনলোড কৰিলে হ'ল ইন এপ ষ্ট'ৰ, আৰু এটা কোড টাইপ কৰিবলৈ দিয়া হয় অৰ্কুড, এইটো WNCWI. চ' এইকেইটা যদি আপোনালোকে টাইপ কৰে তেতিয়াহ'লে ক্লাছ প্লাছ এপটোৰ যোগেদিও মিছন APSC AEJ ক্লাছসমূহ এভেইল কৰিব পাৰিব. চ' এইখিনি আছিলে আজিৰ ক্লাছত. থেংক ইউ ফৰ ৱাচিং.